Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Мені заңсыз экстрадициядан қорғау үшін қаржылай көмек көрсетуіңізді сұраймын. Режим мені тұтқындап, экстрадициялау үшін бар күшін салып жатыр. Сол себепті қолдау сұрап отырмын. Әрі қарай видеода менің қорғауыма қаражатты қалай аударуға болатыны туралы нұсқаулық болады. Барлығыңызға алдын ала рахмет. Сіз Мұхтар Әблязовты заңсыз экстрадициядан қорғау үшін осы нұсқаулық арқылы қаржылай көмек көрсете аласыз. Мәтінде көрсетілген сілтеме бойынша өтіңіз. VPN қосуды ұмытпаңыз, себебі режим Қазақстанда сайтты бұғаттауы мүмкін. Аударым сомасын көрсету жолында теңгені таңдаңыз. Электрондық пошта мен карта деректерінің алаңын толтырыңыз. Өз аймағыңызды таңдаңыз. Қазақстан, егер сіз Қазақстанда болсаңыз, немесе тұрғылықты жеріңіз бойынша. Қайырымдылық жасау түймесін басып, растауды күтіңіз. Аударым жасалды. Көмегіңіз үшін рахмет. Ешбір банк сіздің аударымыңыз Мұхтар Әблязовке жасалғанын білмейтінін және көрмейтінін атап өтемін. Аударымды кез келген банк картасымен жасауға болады. Біз бірге режимнің Мұхтар Әблязовты заңсыз тұтқындап, экстрадициялау әрекетінен қорғап қала аламыз.